Ĩndĩ ĩsu nĩ ngalĩko ya ũlei, nĩw'a Mũsumbĩ Ruto, nĩwew'a ngalĩko ya ũlei, yu nenda kũtwaa kwa mwene nthĩ. Sekta ya ũkui kauntinĩ ya Kitui nĩyakũnĩka mũno kumana na kwongeleka kwa thooa wa mauta ma ngalĩ, kĩndũ kĩla kyatuma ndĩvi ya ũkui yambata mũno kauntinĩ ĩno, vamwe na kũoleka kwa akua. Ene ianda nthĩnĩ wa ũkui measya kĩĩ nĩkyatuma ngalĩ imwe syamba kũũngamya maũndũ ma ũkui, vamwe na ingĩ kũthi, kana kũtũmwa mũsyĩnĩ wa Ilovi kũmantha akua. Onesmus nũkũtũelesya. Sekta ya ũkui vaa Kitui nĩyakũnĩka mũno kumana na kwambata kwa mathooa ma mauta, kĩndũ kĩla kyatuma tikiti wambata na kũtumwa akua aingĩ mavĩngĩĩsĩka vanene mavika iwanzanĩ sya ũkui vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Nĩthũkũmanaa na Marcos. Kuma ĩla tũkwatie ripoti ĩno ya mauta, nĩtwĩthĩiwe twĩ na challenges nũndũ customer twĩkuaa na 500 kuma Kitui to Nairobi, na ĩla mokie kwakya kyoko, nĩtũmavĩndũe twamea tũmakua na 600, na twĩmatavya nĩ 600. Ũkĩthĩa customer ũsu nũlalamĩkĩte mũno vyũ nũndũ atwĩe ese akua na 500 kũthi Ilovi. Atwai ma matatũ sya ũkui kĩwanzanĩ kĩnene kya ũkui vaa Kitui nĩmaweta kana kumana na kwambata kwa thooa wa mauta kwĩĩo nĩkũtumisye mavikĩa na kwambatya tikiti, vala maweta kana akua aingĩ nĩmateisye savalĩ syoo sya kũthi Kĩtambaasya mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi na ũla wa Mombasa kumana na ũvandĩlĩku wa tikiti na kũtumwa ngalĩ imwe syoo ikoma kĩwanzanĩ kĩĩ kumana na kwaa kwa akua. Nthũkũmaa na Nikiza Sacco. Nĩsĩlaa nzĩ Masakũ nĩendete Ilovi. Na fuel flow nĩ nzũku mũno, ti nzeo. Vena maũmo mũno nũndũ wa kwĩthĩa kĩla mũndũ onthe eetw'a mbesa nũkũlea. Nũkũlea ila mbesa ila syaĩlĩte. Eetw'a 600 ila maĩlĩte kũthi, ayĩkwetĩkĩla. Menda ũmakua na ala 500. Ngalĩ ya kelĩ, na twĩthĩaa tũtwaĩte ngalĩ mũonza ta ii. Ti kwasya matheesye mauta mwa. Ĩĩ, vatonyeka matheesye mauta. Yu menda silikalĩ ĩlikĩlĩle katĩ na kũĩkĩĩthya thooa wa mauta nĩwatheea, vala maweta kana kwambata kwa thooa wa mauta nĩ kwambatya kĩla kĩndũ, kuma lĩu mũvaka ũkui na kũvinyĩĩa mwene nthĩ wa ũkwati wa ĩtheo. Lo mauta mamina na kwongeleka, nĩvandĩlĩkie. Andũ tũiũmona twanjaribu kwongela kasamũ. Andũ aa nĩmeũlea. Na twaĩle ũmakua ũndũ tũtekaa ata, nũndũ twĩ na makua. Nũndũ maikũelewa ĩvinda kana ĩvandĩlĩkie. Yu kwoou twĩ na ĩvinda yĩna vinya mũno kũvokea ngalĩ. Vandũ tũnatwaa ngalĩ thanthatũ kwa mũthenya kana nyanya, yu ĩtiendete ilĩ na niemie. Tũvokete na tũtatĩte. Serikali nĩmakontrol kĩndũ kĩmwe, na ethĩa nĩmekwongela, makyongela na mũtalatala, matekwongela mbingĩ, makwĩthĩa mongela vanini kwa vanini, matekwongela, nũndũ mongela mũno yu, customer nĩũlea naitũ wĩa nũtũema nũndũ wa mauta kwĩthĩa me. Ti mathooa namo kũya kũngĩ kĩthekanĩ nĩmongelile pia. Tene route ĩno Ilovi, ikuma ta Mũtitũ kũka kũũ Kitui, mevaa silingi 500, nĩmekĩwe imeva 600. Nũndũ ngalĩ isu ũndũ syũkaa Probox, ti wĩkũka, nikwamie kabisa. Ĩĩ, twasye tũkĩtha no bei yĩva? Ĩno yongelilwe nũndũ wa mauta. Tũmĩie mũno vyũ mauta kuma ĩla mongelilwe. Kwoou twenda silikalĩ ĩkasisya kĩndũ kĩno, mwananchi nĩkwĩthwa atonya ũtetheka. Nũndũ i ngalĩ nikwamie vano, abiria nĩmakwenda kũthi, lakini i mbesa nĩmemue nĩsyo. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus.